1938 senesi aprelniñ 17-si qırımtatar halqı tarihında eñ facialı künlerden biridir. Bu künü Aqmescit mahkemesinde milletçilikte qabaatlanğan qırımtatar ziyalıları qurşunğa tizildi. Stalin cedvelleri boyunca öldürilgenler arasında birinci Qurultay reisi Asan Sabri Ayvazov, yazıcı ve oca Osman Aqçoqraqlı, Bağçasaray müzeyiniñ birinci müdiri, etnograf Üsein Bodaninskiy, eñ belli cemaat erbapları, ocalar ve siyasetçiler NKVD tarafından casuslıq ve milletçilikte qabaatlandı, amma olarnıñ esas maqsadı ziyalılarnıñ yoq etilmesi edi. Qurşun cezaları aprelniñ 19-nace devam etti. Bugünge qadar öldürilgenlerniñ tam sayısı ve cesetlerniñ qayda çıqarılması belli degil. Qayd etmek isteyim ki, qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar Stalinniñ ölgenine qadar devam etti.